5 obat batuk alami yang manjur untuk kering dan berdahak. Yang pertama, air garam. Larutan garam dan air dapat membantu menenangkan tenggorokan gatal dan juga mengencerkan dahak. Obat tradisional yang sangat mudah dibuat di rumah ini ampuh untuk mengatasi batuk kering maupun berdahak pada dewasa dan juga anak-anak. Anda cukup berkumur-kumur saja menggunakan campuran air dan garam dengan komposisi yang disesuaikan. Yang kedua, minuman hangat. Minuman hangat ampuh untuk mengobati batuk karena mampu membantu mengencerkan dahak sekaligus melegakan tenggorokan. Rutin mengonsumsi minuman hangat terutama rendah gula sendiri juga dapat bantu menjaga sistem imun tubuh. Yang ketiga, madu. Ketika mengonsumsi madu, Anda bisa mendapatkan efek menenangkan pada tenggorokan yang biasanya sakit saat batuk. Madu dapat dicampurkan dengan teh maupun air lemon untuk menambah efektivitas dalam mengobati batuk kering maupun berdahak. Perlu diketahui bahwa madu tidak disarankan untuk anak dengan usia kurang dari 1 tahun. Yang keempat, kunyit. Obat batuk alami untuk dewasa yang dapat Anda coba adalah kunyit. Sifat anti radang dan antibakterinya ampuh untuk mengatasi batuk baik kering maupun berdahak. Anda dapat memarut kunyit bersama dengan jahe secukupnya lalu seduh menggunakan air hangat. Apabila merasa kurang nyaman dengan rasanya, Anda dapat menambahkan gula dan juga air jeruk nipis. Yang kelima, jahe. Obat tradisional untuk mengobati batuk kering dan berdahak yang ampuh selanjutnya adalah jahe. Sensasi hangat dari jahe dapat memecah dahak, melegakan tenggorokan sekaligus meredakan batuk. Cara mengonsumsinya pun sangat mudah, cukup geprek, lalu rebut bersama teh atau susu dan segera konsumsi saat hangat. Jangan lupa di like, komen, share dan subscribe, semoga bermanfaat dan salam sehat.